Sakantikon ia A·chikko kobor rimchaksoa, da·alni koborrangko parakatna skangba, koborni katta bichongrangko parakatchengna. International Day for Older Person-ko a·sonango manianga. Scholarship-na tangka 108.83 crore watataniko DHTA parakata. GHADC-ni ning·o Regional Council-ko bikotna dabianiko A·chik dolrang jekala. Me·chikko kragija doka satanina bilsi 5-na jail-o chipata. A·chikko nokma donani bidingo CEM PN CM-ko gronga. Joljol chu·gimikgipa koborrangko parakatna. Sombar salo Longram C&RD Block-ni Multi Facility Center a·sonango International Day for Older Person-ko maniangaha. Ia program-ko West Garo Hills Turani Social Welfare Department, Ageing with Dignity, the Importance of Strengthening Care and Support System for Older Person Worldwide katta bichongko done ong·atangaha. Program-ona Rongram C&RD Block-ni BDO Chirimi R Sangma mongsonggipa ong·e sokbaaha. Ia salko dingtangmancha bilsi re·anggimin manderangni on·gilanirangko mande ra·na, uamangni neng·nikanirangni bidingo nirokaniko namdapatna aro mikrakatna, nokdangrangna taliate on·na maniaha ine Sangma sokbagiparangna talatangaha. Bilsi 60 batgiparangna sorkarini on·gipa scheme Old Age Pension-ko ua janapange uamangni bilsokjae sorkarini dakchakenggipa pilak scheme aro sana banani cholrangko ra·china Sangma didiangjolaha. Apsan daken West Garo Hills Turani District Social Welfare Officer Madonna T Sangmaba dingtang dingtang scheme-rangko talate on·angaha. Bang·a sabisirangna jekai diabetics, hypertension, cancer aro uandake gipin saenggipa budepa buchimarangna koros gri sane on·ani cholrangko sorkarini dakchakenggipani bidingo sakgipin medical officer aganangskaha. Ia program-o budepa buchimarangna boksisrang baksana tangka paisa nanga gri sabisiko porikka ra·e nianikoba dakangjolaha. Meghalaya a·dokni chatro chatrirangna 2023-24 bilsini Post Matric Scholarship Umbrella Scheme-ni ning·o gong 108.83 crore tangkarangko watataniko Directorate of Higher and Technical Education, DHTE, Sombar salo parakataha. Gong 108.83 crore tangkarangoni Ministry of Tribal Affairs ma·mongoni gong 98.08 crore aro a·dok sorkarioni 10% chong·motan gong 10.89 crore ong·a. Scholarship-rangko man·na nangkuenggipa 27,127 chatro chatrirang dongkuenga, jekon Ministry of Tribal Affairs-ni gittamgipa installment-na tangkarangko watata matchot man·o man·sotokgen. Un uamangona somoi gita tangkarangko watatna man·a gita mamang baksa department agan golpogrike kam ka·enga ine uiatangaha. Batanggimin chango matchotgimin skanggipa installment-o gong 42.32 crore-ko on·angaha. Jekon chu·gimik 17,364 chatro chatrirangna talkataha. Ianoni gong 38.08 crore-ko ma·mongoni aro 4.23 crore-ko a·dok sorkarini chamataha. Gnigipa installment-o gong 66.66 crore-ko chamataha, jeon ma·mongoni gong 60 crore aro 6.6 crore-ko a·dokoni on·aha. Ia chango 32,064 chatro chatrirangna scholarship-ko sualna man·aha. Skanggipa aro gnigipa installment-ko chane chu·gimik 49,000 Skanggipa aro gnigipa installment-ko chane chu·gimik 49,628 chatro chatrirang scholarship-ko da·o dipet man·sotokaha ine DHTE uiataha. Meghalaya Indigenous Minority Tribals Forum, MIMTF, dolrangni Garo Hills Autonomous District Council, GHADC-ni ning·o dingtang Regional Council-ko bikotchina dabienganiko jegale A·chik Council Holistically Integrated Krima dolrang Tribal Affairs-ni Minister Jual Oram-na chitiko sedoataha. Indian Constitution-ni Sixth Schedule-ni ning·o ong·gimin niamrango pangchake GHADC nangchongmotgipa kamrangko ka·enga, jeon jatni meli nangrimani kakket ong·ani aro tribal jatrangni dakgarikaniko autonomous-ni ning·o ga·akgipa biaprango kamrangko ka·na dakchakaniba ong·enga ine A·chik dolrang aganangaha. Garo Hills Autonomous District Council, GHADC-ni ning·o dingtang Regional Council-rangko nakatdatgenchimode Garo Hills-o songdongenggipa A·chik manderangni GHADC-o pangchake meli nangrime donganiko ma·ikataniba ong·an baksana GHADC-na on·gimin bilrangko bilgriataniba ong·gen ine A·chik dolrang chitio janapangaha. Ia pilakko nigrike kam ka·china gita a·dok sorkari, Ministry of Tribal Affairs aro Garo Hills-ni manderangko GHADC-ni ning·o Meghalaya Indigenous Minority Tribals Forum, MIMTF, dolrangni dingtang Regional Council-ko bikotna dabianiko ra·chakjachinaba A·chik dolrang mol·molangaha. North Garo Hills Resubelparani Judicial Magistrate First Class Court Tapon R Marakko me·chik saksako kragija dokasatahanina aro uni choloni kosako kragija dakanina kachero bichal ka·ani ja·man bilsi 5-na patoko chipatchina rai on·ataha. Ia dosi gnanggipa mandeni kosako me·chikko nagande tahanina, dokasatanina aro uni choloni kosako kragija dakchatahanina US 354, 354B, 323 IPC-ni ning·o pangchake bilsi 5-na patoko chipataha. Ia obostani bidingo batanggimin 2019 bilsini February 20 tarikon Resubelpara Police Station-o noktangni manderang badi ka·angahachim aro janapgimin case number aro Resubelpara Police Station number dok 2/2019 pangchake mokodomako segataha. Andake police officer-rang aro staff-rangni singsandianiko dakanio chu·sokgipa ong·enba Honorable Court-oni ia mandeko patoko donchina November 21 tariko rai on·ataha. Kham Hynniewtrep National Awakening Movement KHNAM-ni Working President Ban Thomas Passah, Malem Senship-ni ning·o ga·akgipa dingtang dingtang biaprango A·chikrangko niamgri songni nokmarang songani bidingo Khasi Hills Autonomous District Council, KHADC-ni Chief Executive Member, CEM, PN Syiem-ko grongeaha. Passah-ni PM Syiem-na seatgipa chitio, A·chikrang bang·a dingtang dingtang biaprang, jekai Maikholi, Pilangkata A, Longholi, Maiyong, Gambalbari, Jirmang, Josiam, Rangsakona Chibra Nongspang A aro Nongspang C songrango an·tangtangko nokma nidakjeenga inenba janape seatan baksana ian Khasi Hills Autonomous District Council, Appointment and Succession of CEM, Deputy CEM, Electoral and Rangbah Nong of Mylliem Syiemship Act 2007-ni ning·o dongimin niamko pe·aniba ong·a ineba ua janapataha. 2007 Act-ni section 2(o)-ni gitade Khasi mandesa songni rangbah nongba songni nokma ong·na gita nanga. Baksana uamang niamni gita seokako man·gipa ong·na gita nanga inenba seatgipa chitio tale janapataha. Basan ong·aigija ia dakchegipa nokmarang Meghalaya Transfer of Land Regulation Act 1971-ni section 3-ni 1-o dongimin niamko pe·enba Khasi ong·gijagipa manderangna niamgri a·arangko palenga inenba Passah gisiko suk ong·gijaniko parakatan baksana ian jolo songdongkamgipa manderangko chel·chakna tarigimin niamrangni kosako re·badianiba ong·a ineba janapangkuaha. Iarangsan koborrangde, nisoenggipa aro knatimsoenggipa sakantikon mitela.